Imana ngo yumva isengesho ry'umunyabyaha ari nk'induru ivugira mu matwi yayo. Ivyuma iyo biriko birakubita umuntu yifuza gufunga amatwi ngo ntavyumve. N'isengesho ry'umunyabyaha Imana ifunga amatwi. Ariko ngo isengesho ry'umugororotsi ngo ni parfum imotera neza Imana. Haleluya, haleluya. Imana ikaguma ivuga ati: Uyo muntu ariko arasenga ninde?" Imana ikanezerwa, Ikanezerwa, ikumva isengesho ririko rirayimotera neza, ikavuga ati: "Umwana wanje naguma asenga ariko ara." Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Igitondo ciza c'umugisha uduhaye, Mwami Imana, nk'abana ukunda kandi wagiriye neza, tuje tugushimira, tukuririmbira, tuvuga ngo uri mwiza, uri mwiza kandi ugira neza, urera kandi uragororotse, uri umwizigigwa, ntumeze nk'abantu, Mwami Imana, kandi ntukora nkabo. We ntuhinduka kandi ntuhindurwa n'ibihe, kuko uko wari uri ejo ni kuri n'uyu munsi kandi ni kuzohora. Wahoze ugira neza, n'ubu ntubirambirwa. Mukunzi mwiza, turagushimiye rero ko utweretse izuba ry'ubu munsi. Ubu ni ubuntu tugiriwe, natwe tubyukanye amashimwe mu mitima yacu, tukubwira ngo urakaninahazwa, Muremyi w'ijuru n'isi, urakaninahazwa Data, uragashirwa hejuru n'abo waremye bose, bashime na Kristo Umucunguzi wacu, uwatwiguze igorigota ku musaraba kugira ngo tubashe kuraga ubugingo budashira. Hashimwe na Mpwemu Yera, umufasha mwiza twahawe, wahorana natwe, atwigisha kandi atuyobora muri runo rugendo kugira ngo ntidutsitare kandi ntidusubire inyuma. Ndagushimiye Data kuri ubwo buntu butangaje watugiriye. Icubahiro cyose kibi cawe. Ni mu izina ryawe ryera nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo uw'Imana yitwa umuhigwe uwo ari we. Haleluya. Abantu bose, bantu b'Imana, si abahigwe, si abafise amazu, si abafise imiduga, si abafise ibitayega ari abahigwe. Ariko umuhigwe, reka twumve ingene ameze. Reka dusome muri Zaburi igice ca 89, dusome kuva ku murongo wa 15 dushikane ku murongo wa 17. Harahiriwe ihanga rizi ijwi ry'impundu, rigendera mu muco wo mu nyonga hawe, Uhoraho. Banezerererwa izina ryawe, ukarinda bwira, kandi ukugoroka kwawe niko kubashira hejuru, kuko uri icubahiro c'inkomezi zabo. Imbabazi zawe nizo zizotuma inkomezi zawe ziyerekana. Amen. Murumva, ab'Imana ishingira intahe ikemera ngo n'abahigwe vy'ukuri. Haleluya. Umuhigwe, mwumvise ko ngo ni ihanga rizi ijwi ry'impundu. Haleluya. N'abantu baba bavugiriza impundu Imana, n'abantu bakunda Imana, n'abantu bubaha Imana, n'abantu barongorwa n'Imana, ivyo bakora byose bakabikora ku bw'icubahiro c'Imana. Haleluya. Abo nibo bahigwe mu maso y'Uhoraho. Amen. Ngo harahiriwe ihanga rizi ijwi ry'impundu, ngo rigendera mu muco wo mu nyonga hawe, Uhoraho. Urumva, bagendera mu muco wa Kristo. Haleluya. Bagira umutima nk'uw'Imana. Ha? Banezererwa n'ivyiza vy'abandi, nta shari riba muri bo. Haleluya. Bababarana n'abababaye, bakanezeranwa n'abanezerewe, bafise umutima umenekeye Imana. Haleluya, haleluya. Bamana amashimwe, bamana impundu, Bamana amazaburi n'amatazirano mu kanwa kabo, nta kibi kiba muri bo. Haleluya. Uwo niwe ijuru ryibona ko ari we muhigwe. Umuhigwe, nababwiye ko si uwufise ibitayega, ariko n'uwufise umutima nk'uw'Imana. Haleluya. N'ugendera mu vyagezwe vy'Uhoraho, abirimbura ko ku murango no mw'ijoro. Uwo niwe ijuru ryita umuhigwe. Haleluya, haleluya. Ngo imbabazi, ngo rigendera mu muco wo mu nyonga zawe, Uhoraho, banezererwa izina ryawe bukarinda bwira. Haleluya. Banezererwa izina ry'Imana, batinya icyaha. Haleluya! Kuko Imana yacu ari yera, nabo banka icyaha, batinya icyaha. Haleluya, haleluya! Kuko bamaze kumenya, bakamenyana n'Imana. Haleluya! Barazi neza ko Imana idakunda icyaha, barazi ko Imana igororotse, barazi ko Imana itanezererwa n'isengesho ry'umunyabyaha. Bumva ari induru ivugira Imana ngo yumva isengesho ry'umunyabyaha ari nk'induru ivugira mu matwi yayo. Ivyuma iyo biriko birakubita umuntu, yifuza gufunga amatwi ngo ntavyumve. N'isengesho ry'umunyabyaha Imana ifunga amatwi. Ariko ngo isengesho ry'umugororotsi ngo ni parfum imotera neza Imana. Haleluya, haleluya! Imana ikaguma ivuga ati: "Uyo muntu ariko arasenga ninde?" Imana ikanezerwa, Ikanezerwa, ikumva isengesho ririko rirayimotera neza, ikavuga ati: "Umwana wanje naguma asenga, ariko arampimbara, ariko anezera umutima wanje." Ariko umunyabyaha ngo yumva ari nk'igiseseme. Haleluya! Urabona ikintu gisesemye utifuza no kwereka ijisho ryawe, niko isengesho ry'umunyabyaha rimeze. Ariko umugororotsi, haleluya, haleluya, umugororotsi ahimbara umutima w'Imana. Amen. Banezerererwa ijwi ryawe ukarinda bwira, kandi ukugoroka kwawe niko kubashira hejuru. Haleluya! Umugororotsi azokwama ashirwa hejuru iminsi yose. Amen. Ava mu bwiza aja mu bundi, aduga ingazi ku yindi, kuko ari umugororotsi, kuko anezera umutima w'Imana. Imana nayo ikaguma imuduza. Haleluya! Akava mu bwiza aja mu bundi. Kubera iki? Ari inkoramutima y'Imana. Amen, haleluya! Ukugororoka kw'Imana niko kubashira hejuru. None mwumvaga, mu bantu b'Imana, umuntu agororotse n'igiki cotuma adatera imbere? N'igiki cotuma adatera imbere? Kuko umwase ntashobora kumuhangara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Abanje," haleluya, ngo "nabaciye nk'imanzi mu biganza byanjye." Imanzi ni iyi mirongo iri mu kiganza c'umuntu. Haleluya! Imana uko iravye ikiganza cayo, ikubonamwo, ikambonamwo. Haleluya! Ibonamwo abagororotsi biwe. Ariko umunyabyaha ntaba mu kiganza c'Uhoraho, ari inyuma yacu. Rero ndakwifuriza, muntu w'Imana, nawe kugira umwete ngo ukuzane umwete w'Uhoraho, ukuzane mu kiganza, upfumbatwe nawe, Umwami Imana akubumbatire. Umwami Imana iyo uvuga ko akunezerererwe, yumva ati: "Umwana wanje yoguma avuga." Haleluya! Yoguma avuga, kuko bihimbara, ijwi ryawe rihimbara Imana. Haleluya! N'isengesho ryawe ari umubavu mwiza umotera neza mu mazuru y'Uhoraho. Haleluya! Ngo kuko uri icubahiro n'inkomezi zabo. Urumva, inkomezi z'umugororotsi ni Imana imuha izo nkomezi n'icubahiro, ni ikimuha. Haleluya! Ugihabwa n'Imana, Imana ikakwirata. Amen. Hariho abantu muri Bibiliya banezera umutima wanje. Ukumva Imana yubaka kubwira Satani ngo: "Wabonye umugororotsi wanje Yobu mw'isi?" Imana ikakwirata kuri umugororotsi wayo. Yobu ntivyapfuye kwizana. Ntivyapfuye kwizana ngo yitwe umugororotsi, yarabikoreye, yatinye icyaha, yubaha Imana. Haleluya! Akizera Imana gushikaho Imana imwirata. Yobu yatinye icyaha, n'abana biwe ngo yehora batangira ibimazi, kubera yiyumvira ati: "Bashobora kuba bacumuye, reka ndabatangira ikimazi." Urumva ko yakunda Imana, yatinye icyaha. Haleluya! Umugabo nka Dawidi, Imana ikavuga ngo Dawidi afise umutima umpimbara. Haleluya! Dawidi afise umutima umpimbara. Urumva kwiratwa n'Imana. Daniyeli ngo musavye w'Uhoraho, ngo ugifukama gusa, oh haleluya, ngo Imana mw'ijuru yakumvise. Haleluya, haleluya. Ese icompa nawe nanje uyu munsi Imana ikatwirata, Imana ikatwirata, ikadushingira intahe. Haleluya. Nta rindi banga, abantu b'Imana, ni ugutinya icyaha n'igisa naco, ni ugutinya icyaha n'igisa naco. Ico Imana yanka tukacanka, ico Imana ikunda tukagikora. Haleluya. Ese Imana yo gufasha nanje ikamfasha, tukarongorwa nayo muri vyose. Haleluya. Natwe ejo Imana ikazotwirata. Haleluya. Ngo kuko uri icubahiro n'inkomezi zabo, imbabazi zawe nizo zituma inkomezi zawe ziyerekana. Urumva, imbabazi zawe nizo zizotuma inkomezi zawe ziyerekana. Muravyumvise? Imbabazi z'Imana zihora ku mugororotsi. Umugororotsi n'ahatemba, eh? N'ahatemba anyerera agatemba, Imana iramuvyura. Haleluya. Kubera umugororotsi iyo atsitaye aramenya ko yatsitaye. Haleluya. Akivumbukanya vuba na vuba, ntagume mu vyondo, ntagume hahandi. Umunyavyaha we ntamenya nuko yatemvye, ntamenya nuko yatsitaye, kuko nibwo buzima bwiwe. Ariko umugororotsi iyo atiriganya arabimenya. Haleluya. Kubera mpwemu w'Imana ari muri we, aramwibutsa akamubwira ati ihane, hindukira, garuka. Haleluya. Imbabazi z'Uhoraho ziracyahari. Haleluya, haleluya. Imbabazi z'Uhoraho ziracyariho. Uhoraho agukebura, mpwemu yera agukebura ku munsi ku munsi. Amen. Ngo kuko uri icubahiro icubahiro c'inkomezi zabo, imbabazi zawe nizo zizotuma inkomezi zawe ziyerekana. Haleluya. Inkomezi z'Uhoraho zama zigaragara ku mugororotsi wayo iminsi yose. Haleluya. Kuko niyo azimiye, mpwemu yera aramukebura akamuzimurura. Rero umuntu w'Imana, ikintu ndakwifuriza nanjye nsengera nuko twoba abagororotsi. Haleluya. Ico Imana yanka tucanke, ico Imana ikunda tugikunde, tugikore, niho Imana yacu natwe izotwirata. Rero Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mana Data rugira byose, uri mw'ijuru, uri mwiza kandi ugira neza. Ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge vyacu. Reka umwe umwe wese, Mwami Imana, azokumvira ijambo, azogira umwete wo kugendera mu bugororotsi, kurongorwa nawe muri vyose, kugira ngo ashobore kunyura umutima wawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cose kibi cawe, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo senze, nizeye ko vyumvise. Mugire umunsi mwiza, mwarahezagiwe. Shalom.